Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Утрав ҫинчи пекех пурӑнатпӑр теҫҫӗ Муркаш районӗнчи Мулкачкассинчи пӗр урам ҫыннисем. Ял халӑхӗ йӗркеллӗ ҫул ҫуккипе тарӑхать. Ураликки урамӗпе манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин утса тухрӗ. Мулкачкассинчи Ураликки урамӗнче пурӑнакансен чӑтӑмлӑх пӗтнӗ. Хӑйсене пулӑшма ыйтса пуҫлӑхсем патне пӗрре мар ҫырнӑскерсем пирӗн пултарулӑх ушкӑнне чӗнсе илчӗҫ. Эпир мӗнле пурӑннине ыттисем те курччӑр теҫҫӗ вӗсем. Тӑвалла выртакан ҫулпа йӗпе-сапара кӑна мар, типӗ ҫанталӑкра та ҫӳреме нуша. Паян типӗ кун, уже темиҫе кун та ҫумӑр ҫуман. Водопровод труби татӑлса кайнӑ та внедорожникпа та хӑпараймастӑп, путса лартӑм, путса лартӑм ӗнтӗ. Ну, тӑрӑшсан-тӑрӑшсан машинӑна ҫӗмӗрсессӗн тухма пулать, конечно. Лайӑх ҫумӑр ҫутассӑн кунта. Супӑнӗнче ярӑннӑ пек ярӑнатӑн. Шала ҫаврӑнса ҫапӑнас, тата пӗлместӗн. Ҫуртсене пӑхӑр-ха, мӗнле лараҫҫӗ унта. Унта машинӑпа та кӗрейместӗн, ҫӗре юхса кайнӑ. Тепӗр икӗ-виҫӗ ҫул ҫакӑн пек пулсан урамра ҫырма пулса каясран хӑраҫҫӗ мулкачкассисем. Шыв юххипе ҫурӑлса пӗтнӗ ҫӗр хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫул касӑлнӑ вырӑнсенче газ пӑрӑхӗ те курӑнма пуҫланӑ. Газ труби ак тухса каять ҫакӑнтан ак, ак пырать газ трубийӗ. Газ хӑпартса ҫак ҫулпала, ҫак йӗрпе, ҫав ҫӗрпе тухса каять ҫакӑнтан. Утмӑл сакӑр ҫул ҫакӑнта тӑршшӗ пурӑнап, ҫак сӑртра. Никам ним тӑвакан ҫын ҫук. Пӗри килет те, тепри килет те хуҫисем. Вӗсем укҫа пуҫтаратчӗ тухса каччӑ. Укҫа илетчӗ тухса каччӑ. Туса тесе, туса тесе. Пӑртак-пӑртак хӑпартакан ҫын ҫуккӑ. Ватти-вӗттисем пур пурте ҫакӑнта. Ҫантах магазина чупаҫҫӗ, ҫанта упаланаҫҫӗ. Вот хоть лапра пулсассӑн ҫумӑр ҫусан, ҫакӑнта икӗ туя пӑхса хупар. Хӑвари мала мар. Кунта тум, Денисе те хӑваймастпӑр. Кашни кунне хӑваламалла, ертӗн каҫӑн ҫакӑнта. Эпӗ икӗне усратӑп, эп сӗт сдавать тӑваймастӑп. Сӗт параймастӑп государствӑна, потому что ҫул ҫук, как ҫумӑр ҫурӗ-тӗк, Молоковоз хӑпараймасть пирӗн урама. Ҫамрӑккисем йӑтса утаҫҫӗ кутамккаласа сӳтсене, а эп йӑтса утаймастӑп. Ман икӗне сӳт ниҫта чикес. Ниҫта чикейместӗп, выльӑх-чӗрлӗх ярса паратӑп. Пӗр кун ҫакӑнта карчӑк кӗрсе ӳкрӗ лапашкана. Кӑшкӑрса выртать. Мана витсе хур-ха, витсе хур-ха мана. Ман пурӑнас та килмест ҫак урампа утас та килмест тет. Мана витсе хур ҫакӑнта тӳрех тет. Карчӑкки курӑнмасть. Витсе хурсан та палли те ҫук. Тап-таса каҫ ним те мар. Ураликки урамӗнче 49 хуҫалӑх, унӑн тӑршшӗ ҫухрӑм ҫурӑ. Кунта садике тата шкула ҫӳрекен ачасем нумай, ултӑ ачаллӑ ҫамрӑк ҫемье те пур. Йӗркеллӗ ҫул ҫуккине пула мулкачкассисем пӗрре мар шар курнӑ. Нумай пулмасть пушар машини урама кӗрейменнипе икӗ ҫурт тӗппипех ҫунса кӗлленнӗ. Пӗр ватӑ ҫын вара васкавлӑ пулӑшу машинине кӗтсе илеймесӗр инсульт пулнипе вилсе кайнӑ. Вырсарникун ҫакӑнта ял мӗн пулчӗ, праздникӗ пулчӗ. Унта пирӗн урамсем хутшӑнмарӗҫ, унта выртма ҫӳреме май ҫук. Кайсшӑн мар унта уже ик-виҫ ҫул никам та хутшӑнмасть. Евро унта тума кайса савӑнатпӑр. Пирӗн ни урамӗ ҫук кунта, ни ҫулӗ ҫук, урамӗ пур-ха, ҫулӗ ҫук. Пирӗн унта каймарӑмӑр та, тумарӑмӑр та. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатас тесе эпир мулкачкассисем такӑрлатнӑ сукмакпах Оринин ял тӑрӑхӗн администрацине ҫул тытрӑмӑр. Вырӑнти пуҫлӑх Станислав Бардасов пире хӑй те Мулкачкассинчи Уралекки урамӗнче ҫуралса ӳснине пӗлтерчӗ. Кунти вунтӑватӑ яла ертсе пыма ӑна пӗлтӗр кӑна шанса панӑ. Тӑван ял урамӗнче ҫул сарма вӑл хӑй те тахҫантанпах ӗмӗтленет иккен. Заказ парса проектный организацине вӑл пире валли хатӗрлесе парӗҫ 2016 ҫулта. Пӗлтӗр ӗнтӗ пулать вӑл. Пӗр ӑна туса пӗтертӗмӗр. Алла илсе паянхи кун пирӗн проект алӑра пур. Ҫавӑнсӑр пуҫне пирӗн халь малалла тӑрмалла пулать черете экспертизӑна, экспертиза хыҫҫӑн пирӗн проект межевания, проект планировки территории вара пӗр черете министерствӑна тӑратпӑр. Ҫавна питӗ шанатпӑр пӗр. Кӑҫалах пирӗн документсем хатӗр пулсассӑнах пӗр тӳрех черете тӑратпӑр. Хальлӗхе вара Уралекки урамӗнче пурӑнакансен ӗҫ-пуҫ вырӑнтан тапраниччен чӑтмалли ҫеҫ юлать. Ял администрацийӗнче каланӑ тӑрӑх, ҫул сарса парасса сахалтан та тепӗр икӗ-виҫӗ ҫул кӗтме тивет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов, Никита Углев.